Yr addewid fwyaf i'n wneud i bobl Cymru yw i wario trydydd rhan o'r arian ychwanegol sydd ar gael i ni ar filoedd o dai Pasg, rai i rentu a rai i brynu. A felly mae yna broblem newydd nawr o ddifri. Mae'n hen bryd i'r ardal gadw ei air, dwi'n meddwl. Dim ond gyda Llafur Cymru gallwch chi fod yn siŵr bod llanast unwaith eto. Mae Rhodri Morgan ei hun yn dweud nad ydy cael llywodraeth leiafrifol ddim yn gynaliadwy yn y tymor hir. Rhodri'r addewid achos bod e'n ffito yn amgylchiadau ni. Mae Gweinidog Addysg, Iaith a Diwylliant newydd Cymru, Carwyn Jones, wedi dweud nad yw'n poeni'n fawr am iaith Gymraeg. You will never find a more wretched hive of scum and villainy. Dim ond gyda Llafur Cymru gallwch chi fod yn siŵr bod llanast unwaith eto.